Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kali ini kita akan membahas bagaimana cara mengobati batuk pada bayi atau anak kita, atau bahkan bisa untuk orang dewasa juga, tanpa memasak airnya tersebut. Langsung kita minum. Nah, di sini biasanya obat-obatan herbal ini berasal dari nenek moyang kita dari kampung. Nah, di sini saya mau bercerita dulu. Ada teman saya bercerita kepada saya sendiri ketika anaknya sakit batuk parah sampai nafas anaknya itu dalam 1 menit ada 50 kali tarik napas gitu, seperti ini, seperti sesak napas. Nah, itu sebenarnya udah mau mendekati kepada asma. Namun ketika anaknya tidur belum berbunyi nging-nging gitu. Nah, teman saya ini bercerita anaknya ini udah 2 kali ke IGD karena terlalu batuknya ini terlalu parah. Nah, akhirnya diuap ke IGD 2 kali, tapi tidak sembuh-sembuh juga. Dan setelah dia mau putus asa, obatnya untuk mengobati anaknya ini, dan ada teman kami juga yang ngasih tahu obatnya yaitu sedapan air lengkuas. Nah, di sini anaknya baru minum beberapa kali, baru 2 hari. Alhamdulillah sampai sekarang katanya udah nggak batuk seperti yang kemarin lagi dan sangat parah. Nah, kalau ada obat-obatan herbal, ngapa harus kita memakai obat-obatan yang berbahan kimia? Nah, semoga apa yang saya sampaikan ini bermanfaat kepada teman-teman semua untuk mengobati batuk pilek pada anak kita, dan juga bisa untuk orang dewasa. Nah, sekarang kita mau bagaimana cara menyadap air lengkuas tersebut. Sekarang kita akan ngambil saja kita buat ini adalah tanaman saya samping rumah. Nah, saya mau buat tutorial ngambil air lengkuas, apa namanya ya? Oke, mumpung lengkuas saya masih ada di pot, jadi kita potong ujungnya ini untuk mengambil air lengkuasnya. Oke. Seperti ini, kita potong ujungnya ini saja. Satu, kita mengambil air lengkuasnya. Oke, 2 saya potong. Kalau lengkuas kalian banyak di samping rumah atau di pekarangan atau di mana aja, boleh dipotong banyak, sebanyak-banyaknya biar airnya banyak juga. Nah, ini aqua botol yang kosong. Nah, kita masukkan, kita bikin seperti ini biar seperti ini. Oke, kita tunggu semalaman. Karena lengkuas saya di dalam pot gitu, jadi lengkuasnya cuma sedikit. Nah, makanya saya langsung potong 2 batang saja. Nah, ini kita tunggu sampai semalaman. Nah, besok pagi baru kita ambil lagi. Kalau ada plastik, kantong plastik untuk pembungkus es atau pembungkus apa gitu, lebih baik itu. Nah, seperti ini, nanti kita tunggu semalaman.
dan kita cek lagi besok pagi. Oke teman-teman, ini udah jam 6 pagi tapi kayaknya masih gelap gitu. Jadi kita tunggu dulu agak terang baru kita ambil air sedapan lengkuas yang kita buat semalam. Nah, ini masih gelap. Jadi kita tunggu dulu sebentar lagi. Kita masuk dulu. Kira-kira nanti kita ambil tengah 7. Nah, ini masih jam 6. Kita lihat dulu apakah hasil sadapan kita semalam menghasilkan banyak air. Karena pohon lengkuasnya masih sedikit ya teman-teman. Nah, ya berapa sedikit banyaknya kita bersyukur saja. Alhamdulillah dapat segini, sedikit saja ya, segini juga udah syukur karena pohon lengkuasnya cuman sedikit. Nah, ini sangat bermanfaat buat kita semua, bisa mengobati batuk dan juga asma. Seperti cerita teman saya yang kemarin, anaknya sampai 2 kali ke IGD. Nah, setelah 2 kali ke IGD belum juga sembuh dan dia kasih anaknya sedapan air lengkuas. Ini beberapa kali minum, alhamdulillah udah sembuh katanya. Nah, ini sangat bermanfaat. Ini tanaman samping rumah saya sangat banyak. Daun katu, ini daun salam, ada juga rimbang. Rimbang sangat banyak juga manfaatnya, yaitu untuk kesehatan mata. Ada juga jeruk nipis. Saya menanam tanaman-tanaman ini di samping rumah saya yang bermanfaat ya, yang banyak manfaatnya. Dan ini jeruk nipis ini bisa kita gunakan untuk yang berbau-bau anis. Kita pakai jeruk nipis kayak ikan, seperti ayam. Ini lagi berbuah. Saya tanam di pot aja. Saya sangat senang menanam tanaman-tanaman yang bermanfaat gitu. Ini cabenya udah tua. Seperti ini. Dan saya nanam seledri juga. Ini baru saya tanam, baru beberapa hari. Nah, ini tanaman cabenya udah agak tua, jadi udah mau mati kayaknya nih. Tunjukkan tanaman-tanaman yang di sekeliling saya. Ini daun jeruk purut, dan ini kunyit bisa. Nah, kunyit ini biasanya digunakan untuk obat asam lambung atau mah juga. Untuk selanjutnya ini bunga kembang sepatu atau bunga raya. Daunnya ini bisa untuk menurunkan demam pada anak, seperti ini. Nah, ini daun salam. Nah, caranya seperti yang tadi. Boleh kita langsung meminumnya tanpa dimasak lagi. Nah, semoga apa yang saya sampaikan ini bermanfaat kepada teman-teman semua, dan semoga kita selalu diberi kesehatan dan umur yang panjang. Jangan lupa like, subscribe, dan komen ya, karena subscribe itu gratis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.